Hiya, Perry. Helo! Fi'n caru nitrogen hylifol. Mae fe mor cool. Cool. Gweld beth i wneud fan Aris. Be? Ia, ella bod o yn cool, ond mae hefyd yn beryg. Mae nitrogen hylifol yn -196 gradd Celsius. Felly, os ych chi roed eich llaw yn hwnna, ni fysa fo'n rhewi yn syth. Right. So dim mesyn yn byty, Aled. Wel, ni di wneud cwpl o arbrofion gyda nitrogen hylifol yn barod, yn dynnu, Rhys? O, ie. Cofio pan wnaethon ni roi anifeiliaid balloons ynddo fe? Nôl yng nghyfres i, wnaethon ni arbrofi o nitrogen hylifol gyda Dr Enlli. Un. Mae'n jyst yn diflannu. Nath yr air yn y balloons oeri ac yna throi'n hylif. Mae hylif yn cymryd lot llai o le yn y nwy, felly mae'r balloons yn crybachu ac o'n i'n gallu ffito lot mwy na'r disgwyl yn y pot. Waw! Yna, pan dynol ni nhw mas, nath yr hylif droi nôl yn nwy, a nath y balloons chwyddo nôl i'w siap. Rwy'n dod nôl yn fyw! Waw! Ie, oedd hwnna'n gret. Ond hoff beth i, oedd yr hifen ia. Hifen? Wrth ychwanegu nitrogen hylifol i gynhwyso'n hifen ia, mae'n rewyn syth. Mae'n edrych yn really neis. Mae'r nitrogen yn anweddu gan adael hifen ia blasus. Oh, brain freeze! O ddim angen rhewgell hyd yn oed. Ia, mae heina i gyd yn dangos pa mor oer ydy nitrogen hylifol. Hyd yn oed ar tymheredd stafell, mae o'n anweddu yn syth. An pwy? Anweddiol. Fel pan mae dŵr yn troi yn stem. Drychwch. O. O. Felly, pan mae nitrogen hylifol yn cymysgu gyda aer ar dymheredd stafell, mae o'n droi yn nwy nitrogen yn syth ac yn hollol saff. O, ie, achos mae loads o nitrogen yn yr air, beth bynnag, yn dwi? Ia, mae 78% o'r aer yn nitrogen. Ond, da chi eisiau gwybod beth sy'n digwydd pan da ni'n cynhesu nitrogen hylifol hyd yn oed yn gynt? Wrth gwrs. Dwi am roed dŵr poeth i fewn i'r nitrogen hylifol. Barod. Mae'n fel llosg fynydd oer. Y rew fynydd. Da iawn o. Y gair newydd. Felly, mae'r ddau hylif, un sy'n arbennig o oer a llall yn arbennig o boeth, yn gwrthdaro ac yn creu'r cwmwl yma wrth iddyn nhw drio cynhesu ac oeri i gilydd ar yr un pryd. Perry, oedd hwnna'n epic.